Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am bob un cyfle i gael dod ger dy fron. Yn diolch am gyfle i ganu dy glodydd, i ganu emynau, i ganu Carolau. Ac yn diolch am y geiriau yma. Yn diolch am ffordd iachawdwriaeth sydd yn cael ei osod lawr yn y Carolau yma. Yn pwyntio o'r enedigaeth at y groes, at y ffordd, y trefnod ar Iesu, y talodd pris, mwyn i ni cael dod o dywyllwch i oleuni o farwolaeth i fywyd. Bendithion hamser nawr i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn Harglyd Iesu Grist. Amen. Mae'n hoffwn i edrych ar y garol, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes, dyna chi ddisgrifiad o'r noswedd honno. Mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes, un seren sy'n y nef, a ninnau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef. Holl obaith dyn yw ef. Dyna chi linell. Mae'n gwybod sawl gwaith dwi wedi pwysleisio'r linell yna wrth gyflwyno'r garol hon. Holl obaith dyn yw ef. Ac pan ni'n byw yn yr cyfnod yma o cyfnod clo, y cyfnod pryderus iawn, llawer un wedi dioddef, llawer un wedi colli anwylid, llawer un yn byw mewn ofn. A trwy gydol y cyfnod yn gobeithio bod na ryw oleuni i'w weld, bod na ryw obaith i'w gael. Ac efallai yn gwrando ar y newyddion bob dydd ac yn aros am ryw newyddion calanogol. Efallai yn gobeithio, chi'n gobeithio darllen yn y papurau newydd neu gwrando ar y newyddion ac yna be chi'n clywed rhyw ystadegau erchill o'r dioddef a'r cynyddu yn y dioddef ac chi'n meddwl pryd y mae hyn yn dod i ben ac chi'n gobeithio bod yna ryw obaith. Ond fan hyn yn y garol hon, mae'n dod â rhyw obaith rhywbeth fwy pwysica, yr oll y gellir i gael. Mae yna rhywbeth fan hyn sydd llawer uwch nag unrhyw obaith materol. A dyw hwnna ddim yn ddilornus o'r gobeithion sydd gan bobl wrth wynebu'r pryderon ni'n gwynebu heddi neu unrhyw sefyllfa arall. I chi'n aml iawn yn gobeithio am newyddion da os yn mynd at y meddyg. Ac mae hwnna rhywbeth anferth ac mae rhywbeth mawr. Ond mae'r gobaith, mae'r garol yma'n sôn amdano llawer mwy pwysig. Na'r holl gobeithion eraill sydd i gael mewn byd. Pam hynny? Achos mae'r gobaith yma yn dod â gobaith bywyd tragwyddol. Gobaith maddeuant pechodau. Gobaith sicrwydd cadwedigaeth. Dyma'r peth pwysica. Wrth gwrs bod pethau corfforol iechyd yn bwysig, ac i ni gyd yn gobeithio'r gorau am y pethau hynny. Ond mae hyn yn sôn am dragwyddoldeb. Ble fyddwn ni'n treulio tragwyddoldeb? Nid yn unig bod pechod wedi dod â tristwch a marwolaeth i'r byd, ac anobaith i'r byd, a tywyllwch a gofn, ond hefyd ar ôl cyfnod yn y byd a bywyd, mae enaid yn camu i dragwyddoldeb, ac yna ble fyddwn ni'n treulio tragwyddoldeb, ac ar anobaith sydd yna wrth wynebu marwolaeth, wrth wynebu camu o fywyd i dragwyddoldeb. Ac felly, mae'r gobaith i ni'n sôn amdano fan hyn llawer pwysicach. Ond beth i ni'n clywed fan hyn? Bod yr un sydd yn cael ei eni, yr un sydd yn gorwedd yn y preseb, mae fe sydd yn dod â gobaith i ddynolryw. Holl obaith dyn yw ef. Mae popeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae ateb i bob un sefyllfa yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae unrhyw newyddion da i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi'r unell. Mae'n llawn ond yw e. Mae'n gorlifo. Allech chi fi mlaen am oriau. Dim ond yn sôn am y frawddeg honno. Achos dyna yw popeth. Dyna yw'r Efengyl. Mae'r Iesu yw holl obaith dyn. Mae'n mynd ymlaen. Nid oes o goniant yn y fan, dim ond yr eiddo ef. Ond nid yna'n wir. Does dim gogoniant unrhyw le, ond yn yr arglwydd Iesu Grist, ond yn sicr cyfnod yr enedigaeth gallech chi ddweud y pryd hynny. Nid oes gogoniant yn y fan, dim ond yr eiddo ef. Ond sylwch ar yr goleuni o'r gogoniant. A'r golau mwy na'r wyneb mair fel gweddi tuai'r nef. O galon mam i'r nef. Dyna chi ogoniant. Dyna chi bresenoldeb. Dyna chi ddisgleirdeb oedd yn yr baban yma, yr arglwydd Iesu Grist. Pam? Fe oedd Meseia, fe oedd mab Duw. Nid mangre geni twysog yw,
nid man I lawen li. Dwi ddim yn addas nhw, mae'n warthus yn diwe. Mae lle felly y gafodd y Meseia tywysog nef ei eni. Dwi ddim yn addas ar gyfer un fel fe. Nid man gregeni tywysog yw, nid man I lawen li. Hynny, ni'n gwybod hynny, ond hynny, clywodd nef a llawr gan iadau'r engilfri o'r foledd engilfri. Dyna chi gan y clywson nhw. Caniadau'r angylion, y gorfoledd, y cyhoeddi'r enedigeth, y moliannu yr arglwydd Iesu Grist, y newyddion da yma, y llawenydd mawr yma. Dyna chi neges. Mae yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd fan hyn. Dyna pam ni'n canu carolau, pam? I gofio y neges yma, y neges o orfoledd, y neges o obaith. Mae hwn a gafodd ei eni wedi dod I ddelio gyda'n pechod ni, I ddelio gyda'r problem yma'r byd yn ei wynebu. Anghrediniaeth, pechod, balchder. Iesu Grist, mae'r ateb yn ef. O faban glân, mor brydd yw'r bron, gan wai sy'n gwywon gwedd. Dyna chi ddisgrifiad. Mor isel, dyna I chi gyflwr I ni ynddi. Gan wai sy'n gwywon gwedd. Dyna chi olwg sydd ar hynny, ond nid yw'n wir a falle bod yna rhywun wedi dod I weld hynny. Trwy ras Duw, trwy waith yr ysbryd glân, bod chi wedi dod I weld pa mor isel yw eich cyflwr chi, pa mor wael yw eich gwedd chi. Canwn I ti'r bore hwn. Be ni'n mynd I ganu? Ganiadau newydd hedd, ganiadau bythol hedd. Ond nid dyna'r neges, dyna'r gobaith, fod modd cael heddwch a Duw. Gai ofyn I chi wrth gloi, oes ganddoch chi heddwch yn eich enaid? Oes ganddoch chi heddwch wrth fynd I gysgu'n y nos? Eich bod chi'n saff yn yr arglwydd Iesu Grist. Oes ganddoch chi heddwch wrth wynebu bywyd, bob dydd? Oes ganddoch chi heddwch wrth wynebu salwch? Oes ganddoch chi heddwch wrth wynebu marwolaeth? Wrth groes i'r afon, o fynd o fywyd I farwolaeth ac I dragwyddoldeb. Oes ganddoch chi heddwch? Wel, mae'r Garol yma'n disgrifio y mana obaith. Y mana heddwch. Y mana heddwch i'w gael yn Iesu Grist. Na fyddwch chi'n dod ato, fydd yn delio gyda'ch cyflwr isel. Fydd yn delio gyda'ch baich. Fydd yn delio gyda'ch pryderon. Fe fydd yr arglwydd Iesu Grist yn dod fel y meddyg mawr, gyda'r feddyginiaeth tragwyddol. Fe fydd yn golchi pob ryw. Fe fydd yn golchi pob staen I ffwrdd. Fydd yn delio phob un pechod. Fydd eich golchi chi'n wynach na'r eira. Mae yna heddwch i'w gael. Heddwch cydwybod. Fe gewch chi heddwch cydwybod. Yn gwybod fod yr Iesu ddim adau'r cyfan. Fe gewch chi heddwch rhwng nef a llawr. Fe fydd heddwch gyda chi a Duw. Ac fe fyddwch chi yn blentyn iddo. Na fyddwch chi'n dod ato. Ac yn derbyn y heddwch. Yr heddwch sydd i'w gael. Mae'r addewid yno yn barod ar eich cyfer chi. Os dewch chi ato. Does dim troi ffwrdd. Dwi ddim wedi troi neb I ffwrdd. Fe fydd yn rhoi'r heddwch I chi'n syth. Dewch at yr arglwydd Iesu Grist ac ymunwch yn y gan, yn yr orfoledd yma. Faban glân, mor brydd yw'n bron, gan wai sy'n gwywon gwedd. Canwn I ti'r bore hwn ganiadau newydd hedd, ganiadau bythol hedd. Na fydd na rhywun yn ymuno yn y caniadau yma o heddwch a Duw. Gadewch I ni weddio. I ni yn diolch I ti am yr heddwch sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gweddio, bydd na rhywun enaid efallai nawr sydd yn llwythog ac yn flinderog, yn llawn ofnau a phryderon. Ond Dduw wrth ystyried ffordd iachawdwraeth, wrth ystyried yr arglwydd Iesu Grist, y baban a gafodd ei eni, ond cafodd ei eni I bwrpas, cafodd ei eni mwyn teithio ar hyd y daith, ar hyd y llwybr unig honno, tuag at y groes, lle talodd pris am ein iachawdwraeth ni. Fe ddarparodd yr heddwch cydwybod, yr heddwch a Duw. Dduw, te'r gweithio ni'n plith. I ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.